Aleluia. Aleluia. Talo fatu nei tai au. Sua famanu malor tato li o Yesu Keriso. Ia le tua nei tai au fau. Ma lei fo mai fo i whanunga le lei o le nei fo i tai au mata ngofia, po le fo i tu lao le aso. Ia e wha talo fatu lau por kalame i lungo le tato walata, po lungo le tato TV Kerisiano. Ia le li. Tei le lofa maleanga le lei o le tua. Fai foi ona toi te ina mai alo soi fua o se ola fo. Ua ma fai ai ona tātou toi mafuta i lungo le tātou por kalame pe ona whātulanga ina i lewa yaso ma lewa yaso. A tālo whātu ai i le pa ia ma le mamalo le tātou tunu e ma se foi le tino Keriso. O ua foi mai ma sani lungo le tātou por kalame. Ia i le suafa manu malo Yesu tātou li ibo le tātou whaola. Ia e whape nao na whata alofa ma whawhelo i atuai i le ia male mamanu le nei tai au. Aftai ale loto male anganga i le tua. Ona o le alofa tau muli pea o le tua i ati oe mai tātou uma. Ia e mese fo i olo soifua mo lo tātou ola. Ia o vaenga fo i olo soifua ngā watu tofi ai tātou uma. Tātou ngālu lue e tusa male wala au male fina ngālo o le tua. I o whapena fo i ona tātou ngāru rue mo tātou pūno no wai. A o le reitai au e whapena ona. Pata fo i sina upa whamalosi me le fionga pa ia le tua. E tō matau ina e fo i le tātou whai ngā malanga. Ia e mese fo i. Ia o le tātou sāwalinga. Ia o lo whapena ona tātou sāwaripea mo tātou a ngai peiluma. Ia awa lava le tiu te mre ngā rue ngā peo le tofi e tātou e le tua tātou te ngā rue le neile rorangi e le tu mau. Ia le reitai au. Ia manatu le tātou woi sina upu me le fionga pa ia le tua. Ia e whai fo i manu i tau i tātou samalinga. Ia e mese fo i o le tātou tau fitulinga. No whape nao na tātou sāwa wali e pea. Tamā, mātou warawati atu e reitai au. Mātou sauni mātou te whanongolongo i lawa fionga pa ia. O wā peona moli mauro o no tā vita o le suru lea i o mātou wae me le maramalama i o mātou wala. Whātontonu whalawina e fo i le mātou savalinga me le mātou whalonga. A mātou iai le nei la lorangi e le tū mau. Tā oso i nai mātou ma wha loto tele i nai mātou. Ia ona o whita ma whingatā le soifuanga lo mātou whitai i pea. Ai mātou te wharango lango ma whaamui moe le teita inga mana loa nganga pa ia. E whi soani ina i mātou i mea o ma lava lo mātou tua. Anga le lei i lo a inga le nei tai au. Anga le lei whabruia si loto le tua le nei tai au. E fo i hoeni mawhatianga ni whaanoa noanga ona o le malanga le maliu ma le oti. Wha mawhana whana lau a fio lo mātou tua. Ia i watu me o mai ati oe. A wha i atu wai le wha manu ma le wha ne tanga. Le eto maua tu pele ma malu ya te oero mātou tua. Ono lo suafa Yesu. Amene. Ia, whero e atu le nisi foi o le tātou ainga wanga i mai lungo le tātou por kalamene leita e au. Talo whatu i lau sunga tei, Jimmy Brown William. Talo whatu i lau sunga le whawhingainga. Ia e mesa foi o le ngā ruenga whita, me le ngā ruenga lo ta walanga ina pea. Ia vi ia le tua le seifua au ona ma le seifua manue. E me se fo i le wala aua le tua wa tutofi nai. I so se matata ma so si tiute. Wa whape nao na tu ina mai le tua tātou te ngānu rue ai. E ngānu rue mea uma mole le lei o le li. Tātou te whaia ngā luenga le lei tātou te levi ia tangata. Ai asi tia le suafa manu malo Yesu Keriso. Tālo whātu la nei tai o le sunga tei. Ia, whape foi le sunga le whaatonu le tātou por kalame po le tātou TV. Ia, sunga ia Pastor Mike Reta ma le whatua ia Sarah. Whaaftai le mafuta mai. Ia, ai mese foi niso le tātou a inga lo anga i mai le reitai au. Whaatalo whatu ia te oe le reitai au sua whamanu malo Yesu. E beia o na tātou iai le tātou por kalame ma le tātou whasoa. I vai aso te itasi. Ina ia tātou te talo mo tātou mataala, pe tātou te mataala mo tātou te talo. Tātou sauni mo tātou tāpena. Ono leo tātou wawa ai atu i tāwi lingo le larolangi meo te tupuai.
Ia ele toi pomala e lo silfia malo lo. O mea wali ali mai ma mea wafata unuina. O nisi ia o fuafuanga ma o nisi o prokalame le tua lo to oto le fionga le tua. Ile mafaila na alo e tangata. O hafo e fuafuanga le tangata o uma fata oto ma fata atitia. Ai ao le te me fina ngalo ile tua o le afata unuina. Ele se tu ma te ele fina ngalo fai to tasio le tua. E peila ona tātou ia i le larolangi nei ma le tātou savalinga ma le tātou folaunga. Ia e peia opu masani. E le leia le tātou tata i le mo le ala. E leia le tātou pipi i tono le o le vaa. Aleluia. Ine nei mea nei o tātou mamau. Ia ona e leo ni wha le tonu mani pe fei le tātou whai ngā malaka. Ao oi o le tangata wha atutua. Ia ma tātou tangata lo wha pe nao le tātou tau whai tau sinio. Tātou tangata tau whai. Ai ina ifa pe nao na whaatu mau ina pēa lo tātou wola au au nei le tua. Ia ai mese, ia o le tātou fina finau lea i le mea o le tātou te nau nau iai. Wai le ase winga tātou te whai ai le nei ngā ruenga mo le tātou alanga ina o le manu malo o ke riso male. O le tātou alanga ina o le wha o le tanga. Ia ai, o se tala whanau noa wala ta ita lea wha asoa le tele oso. O se tala whanau noa pe au tu le asoe, lau ai lewe. E la wale tu si tau finga ale atua. Tu si reola. Ia, o se tala whanau noa e lato e leise ta ingoia. Ia o se matua i lusi a toa la tau finga. Po se temi mau mau, po se temi lusi nai lo ta ita fo i o langa sa tau mawhai mai ai li tele o fia se fulu tau sanga. O ta tau mawhai le li i malana whao le tanga. Ai o le me tau lia lo fia si si le le tua tu mau. Amen. Tu mau mapipi i mau. Aleluia. O ala le tau mawhai mai ale li o le laulangi, nei ma tau mawhai mai e lulu tātou. Ia mau ala tātou whaatu tua mo le tātou wha moe moe i le li. Leia se isi te o manga wa tātou a ngai atu i laulangi le nei. Se i wanga nā Iesu ke wiso o i o le tali o mea uma. E fe so soan hina lo tātou vai vai. E leia se isi o tātou e manusi. Ai ala o tātou manusi. Ina wa tātou wha lango lango. O tātou wha moe moe i le atua. Ia pe o tātou whaalango lango mo tātou wha moe moe. I le taita inga le mano le nganga pa ia i lo soifua mo lo tātou won. Ina ia wha tolu wholau ina i lo tātou sā. Ia ma le tātou whai ngā malanga o lo tātou malanga ai. Nei la tai au ia sina upo e wha malosi e tātou nei tai au. Ia whai fuele ma tā oso i le tātou savalinga. Ia ai me se fo i o le tātou wholongo o lo tātou wholau ai. Laulangi nei e le whai mo tātou, laulangi le te soifua mo tātou au mawai. Wana o se no whanga ua au mai e le tu e tā pena i tātou. I le isi langi fau, mo le lalo langi fau, rola e whaavavau. Ua umo le saunia ma tā pena ina i Jesu mo i tātou. Te haula nei ia le tua, whatalo whatu leo sunga le whai aonga mai Wellingtone, lau sunga ulale, ngā fo i toa ulale, whaaftai mafuta mai nei tai au, whaaftai fo i mole ngā nuenga, e me se foi fa so e lunga le tātou por kalame fa manu i tele le tua a o sine upu mana fiong pa ia le tua e fa pena ona e tātou te mawhau fo i matua matau ina i tātou mo manen mua peteu tusi mua peteu apostolo peteu o non fa upu mua amen o le ulutala le tusi le olo fa pe mai o le fa aftai le tua ona o mea ua foa i fua ina mai ia no nofo male ami o tua Amene. O upu ia le apostolo po le tusi le apostolo lo tusi ai le apostolo inu ui e tutonu i. A veilo na nganga whaafitai malo na nganga whaamalo. Ona olo na whaafitai ai ona olea. Ona ele ngata ina ia ua whaafitai a Peteru ona o mea ua fua i fua ina ele atua. Ia au nisi foi whamurianga e pe ona. Pei ona fua i mai ele tua, pei la fua i ona e se fua mo tātou wolai. Te lei o me fua i mai ele tua i ati oima. Lele fai mai le apostolo, o au Peteru, o le apostolo i Jesu Keriso. O la tusile ne ie ua au mau. Ma ua whātāpea pe ina i pono, ma Kalatia, ma Kapatokia, ma Asia, ma Pitunia. O e ua filifilia e tusa mona mua i sila fia e le atua le tama i le whapa ia ina e le anganga.
ia i uai i le ngā wai ma le saalutunga o le toto Iesu Keriso. Ia whaateleina ia te o tau le alofa tu noa mana manuia. O pula ia le apostolo lofa pe naona ia whaafitai ai le atua ona o le foa ia le atua. Ma mea ua wha manuia mai ai le li. Ma mea ua foa e foa ina mai le atua. Le lai ave le tusi le apostolo angai nuu ia. Ona o le fia o le loto le apostolo. Ilo lato whaafitai mo le lato wha manu i le atua ona o mea ua foa e foa ina mai. Pena fo i oi. Amene. Pete iloi le atua, pete le ilo foi le atua, pete lia ke ruso, pete atu te leta lia foi ke ruso. Ai awa o na tato yesi angango le a whaafitai. Aisia, o le malosi e au mai e le atua, o le ola foa i foa ina mai e le lii, o mea uma o foa i foa ina mai a te i tātou, leo e so i foa mo tātou wolai. Aleluia. Whamen mara whai upo e tolu o tātou mtau. Mbele o Petero, ia whawhetaia le atua le tamaro tātou ali o Iesu Keriso. O le na whanau fōwina i tātou ona o lona alofa tele. Ina ia iu i le wha moe moe uola. I le toe tu mai o Iesu Keriso na ye woti. Ia iu i le tofi e le pala. E le aise le anga o iai. E le mamai lava. O lo o teu i le langi mo i tātou. O leo lewina e le mana o le atua, i le whaatua tua ia iu i le ola wa saunia, whaalia mai i ona po e ngata ai. Amene. O le nganga whawhetaila leo le apostolo, o mai a Petero. Ia whawhetaia le atua le tamaro tātua li o Iesu Keriso. O le nganga whawhetaila le apostolo i le atua, ona o le atua, o lona atali i lea na fo ina mai, amene. O Iesu Keriso. Lela e alai ona ia tuu le anganga le whaafitai lona lotoma ia whaapeae. Ia whaafitaia le atua le tamaro tātua li o Iesu Keriso. O lena whanau fowina i tātua. Amene. O lena whanau fowina i tātua. Ona o lona alofa tele mai. Amene. E la isi alofa e sili atu i le alofa lea. Amene. O le alofa e maualunga e lau tele e lo loto. E le mawhaina tātou wa e ina, pe mawhai ona tātou wa poina. E le mawhai foi ona tātou moruina le alofa tu noa leo le tua mo i tātou. Amene. Lea tu se le apostolo mai ia whape mai. Ia whawhetaia le tua le tamaro tātou li o Iesu Keriso. Loruinga e aona tātou ave se nganga le whawhetai. Amene. So se vaenga o lo soifua mo lo tātou wola. Atu inatu si tangata se mea lofa i ate oi. Po le apo se mea ai o le ao se ofuo e iai le nganga whaafitai ate oi. Amene. E lango na foilele o se tangata se itulou sangata foilele ele isona mafaufaulele. Ele ise se upu foilele tu inatu e ala ile mea ufua ina mai mo oi poa. Le ala fa mai ele apostolo ia fa afetaia le atua le tama o a mea umma o fo ina mo oi. Lo tama o ainga ma mea wa vatu le atua ia atu. Amen. O lau whanau le lei, o lau whanau ai u le lei, o lau whanau whainga luenga le lei, o lau ainga o tu le lei. O a mea umma o fo i mai ele atua. E au a ia te i tātou o na tātou whapeai. Ia tātou whaafitaia le atua le tamao le tātou li o Iesu Keriso. Ma fuisa, ona o le ua, ia whaafitaia le atua le tamao le tātou li o Iesu Keriso, o le na whanau fowina i tātou ona o lona alofa tele. Amen. Amene. O le na whanau fowina, e ala i le alofa tu noa o le atua. Na ia fo ina mai ai lo nalo Iesu Keriso. Amene. Ina ia i u le wha moe moe wola. Le wha moe moe ka ko sauki. Sale ai so wha moe moe, sale ai fui so wha moe moe. Na unoa i tātou ma le tua. Amene. A o lewa iai le wha moe moe ola, o ewa iai le wha moe moe ola i tātou. Wa umona saunia matapena ina i le tua e ala ilo na alo Iesu Keriso. E ala ilona maliu, malona toe soifo mai. Amen.
E peila ona tātou iai le tātou whaasoa le tai aure nei. Au whai ati tātou na tātou iai le mātaala ma le te talo. Ina ia tātou mātaala ma ia tātou whaafetai. Awa oisia ia me te le ngalo le tangata o le loto whaafetai. Aleluia. Amene. E manatu maale se tangata i le whaafetai. A o se whaafetai o se me te tali atu wai ina ua whaamalia ina lo fina ngalo. Ma whaamalia ina lo loto i se mea ua fua ina se tangata i ate oi. E pe fo i lao na tātou iai ma le tātou savalinga ma le tātou folonga iau na tātou whaafetaia le atua i mea umai ma voisia e le ngata o le ola ua fua ina. O le manawa na te manawai. Amene. O mea ua au mai. O le tamau a inga ua fua ina mai. O aina au mai e nei mea. Nei whapea e se tangata o sona malos. Amene. A alfisiri. O fea au mai e le malos. E au mai e le atua le malos. E fua ina mai e le atua le malos si a te tātou. Ina ia whaatino ina i mea umalavalo e manao mia. O mea lo tātou mo mia. Amene. E lea lai whai mai e le apostolo i le tusi lea. O lea whai lai tusi mai le apostolo i a te tātou. Ia whaafetaia le atua le tamaro tātou li o Jesu Keriso. O le na whanau fawina i tātou. Ona olona alofa tele. Ina ia iu i le wha moe moe wola. Amene. Sa le ai aso tātou wha moe moe. Kua misi a kua ka koma se wha moe moe le ola i wha wau. Amene. Ai ua umona tāpena ina i Jesu. Le wha moe moe lea mo oima. Ina ia tātou sauwhangama i o tātou ulu whale atu i le ola, ma le manuia, ua umona tāpena ina i Jesu mo i tātou. Aleluia. Amen. Me mena e whai poe wha, ia iu i le tofi, e le pala, e le aise le anga o iai, e le mama e lava, o lo o teu i le langi mo i tātou, o e o leo leoina e le mana o le atua, i le whātua tua, ia iu i le ola ua saunia, e whaali mai o na po e ngatai. Amene. Wa ilan mangai. Amene. O winga la. E ka kaunga ta nga ka kou look forward a nga iai. E tauna tātou wawa ai a nga iai. E tauna tātou tuni mata ia lea wha moi moi. Amen. Wa le wha mbere wha upo wha. Ia iu il tofi e le pala. E le aise le anga o iai. E le mama e lava. O lo o teu i le langi mo i tātou. Oi vai lei. Lai keu le pale lea mo oi. Le keu le pale lea mo tātou. Amene. E hao no whape atu i atu o e tai aone. Aleluia. O lo iei le pale o te wina mo o e ala i lau o nanga. Amene. E nei whape a esi tasia mea e sao whanga i le ola e whaavau ona o ni ngā ruenga. E pei on whai meo le apostolo Paulo. Amene. Nei mita se tasi i ngā ruenga. Ai au no whape atu, e le sa whangata atu i le langi ni ngā ruenga, o ngā ruenga e muli mai atu, o e tusa ma o ngā ruenga le lei. Amen. E le karantila lo wak tātou o le langi, ona ni ngā ruenga sa tātou whaatinoi, ne pau ole mea tātou te o le langi, o le whape mai, i o tātou talia ke riso e whai maali, i ma whaola i no so e fua mo lo tātou ola. E se ala le tau i o ngā ruenga e muli mai atu, oi. A o le tātou wō i le langi ma le ola e whāwawau. A le talia, o ke riso ma le talia, e au Jesu, sorry, tātou te le urufale i le mamanu o le tu. Ma pei a le na whai mai Jesu o i o le ala upu moni ma le ola. E le ma whai lau na aluatu se tasi tama, pe a le ui i whai tutoa. Amene. Aleluia. E le whapea e tātou te manana o tātou te o le langi e whāwawau. E tātou te le talia ina ke riso. Pea le upo Ioane le al baptiso. Le whape mai e Ioane mo mofa pe suma le rua. Au e Natalia o ia ma whaatua tua i lona suafana. Ia watu wai le manuia. Ina e ta ua i lato o whanau ale atua. Eo whai ate oi e le mawhaianga sauruka ngaka furu sao mai kongolo whale. O lana me mo mia. E mo mia le saur tangata tu whai ko koa ma kui mai. Pe whaatanga o ia ko kongo. Pe le whaakanga inga fo o ia ko kongolo moka. Whapenala le langona ma le manatu o le apostolo lo i tai aune. Il tātou tusi. Wa le whai merwhai upo e wha. I ai ui le tofi e le pala. E le aise le anga o iai. E le mama e lava. O lo teu i le langi mo i tātou. Amene. Le pale lea o lo teu mo oe. Le pale lea o lo teu mo i tātou. I le taimi e uai
lau ngā luenga ma e fo i atu i le atu. Amene, ona wha pale ina leo oe i le pale o le ami o tonu. O le pale o le ola, e le ngata ina o tātou talia ke riso. A o tātou wha maoni fo i ale le ngā luenga, ma le tō whinga o fo ina mai e le tua tātou te ngā lue. O i e pale wa umona te wina mo tātou. Amene. Aleluia. Mela whai upule e lima. O e o le wina, e le mana o le atua, i le whaatua tua, i a iu i le ola o saunia, e whaali mai i ona pō e ngatai. Aleluia. O e le mawai. Amen. E ona pō e ngatai. Kei mingi e wakako i e. E ao na tātou, e ao na tātou, whamaoni o tātou walawina mo tātou tiute. Ai mai se foi. I o tātou whawhitaia le atua i mea uma o ia fua ina mai mo i tātou. Au e seifua mo tātou wola e neila no langi. O le hafo ila le langi e le atua e lo seifua mo lo wola. Amene. E te latu le langi ma le ola e whawawau e whape mai le atua. Whape mai e su. Uru whale mai e le fia fia lo wali. Lo pale lea. Amene. O le pale lea e tusa ma mea sa tu inatu i atu o e te whaia. Amene. O le pale lea o ngā ruega. O le pale lea o lo wha maoni. O le pale lea o lo le wha fitia o lo suafa. O lo ingoa. O le pale lea sa e talia i naia o e whai maali ma whaola i lo soifua e mese o telo tangata waliliu ona o oi. O le sila vaenga le pei o le tala no mai eile apostolo le tae au le. A le ngata le tātou whaafitai i le tua ona o mea uma. A o le alofa tu noa le tua o fua ina mo i tātou. Aleluia. Amene. Ma mera whai poe ono, o lea ua o tau oli ai. E ui lava ona whaanoa noa o tau i nai yaso nei. Amene. E ui lava ona whaanoa noa o tau i nai yaso nei. Pe a whai e te tau ai, i tofo tofonga ese ese. O le tofo tofonga fo i olo o tau whaato tua e sili sili o na o ngai le auro. E wha au matia. E ui lava ina tofo tofo ina le afi. E avea ma mea i uai le vi inga. Male mamalu. Male manuia. Pe a wha ali mai e su ke visu. Kona mama ia. Amene. Aleluia. Talofa te ola sunga le whawhenga tito. Te lava le mafuta mai nei ta ea wha manu i tele le tua. Ai peo le tātou te iai whai merwhai poe ono. O lea ua o tau oli ai. Amene. O e le leo ina e le maua. Amene. O e o leo ina e le mana o le atua. I le whaatua tua. I a iu i le ola ua saunia e whaali mai o na poe ngatai. E iei le oli. Amene. E iei le fia. E te whaanoa noa nei teimi nei. Ona o mea lo tātou iei ma tofu tofonga lo tofu ina ai tātou. Ai a o le aso lea o mai ai le whamasinonga tonu a le tua. Amene. Ma aso ngata ai, bale unga le larolanga. Ona tupu leo le oli ati oi. Ona tupu leo le fia i o tātou loto ma voisia. Ona ole whamaoni o oe ma le vala au sa vala wina ai tātou e le tua. Aleluia. Mai o lea ua o tau oli ai. E ui lava ona whaanoa noa o tau ina i aso nei. Pe a whai e te tau ai. I tofo tofonga ese. Mai le whai upo e fitu. O le tofo tofonga, o le tofo fo i olo o tau whaatotua. E sili o na o ngai le auro. E wha o mutia. E ui lava ina tofo ina i le afi. E avea ma mea i ui le vi inga. Ma le mamalu, ma le manuia. Pe a whaali mai e su ke visu. Aleluia. E tofo ina lo tātou whaatotua. Amen. Au nei whapea tātou te kerisiano na whaingo fie loa lea o na tātou momotu watu mea o le raurangi le nei. E tofo ina, e ei whaoso songa, e ei tofonga i lo wola, i lo soifua ma lo tātou wola. Aleluia. A le whai mai, whai meri whai upo e fitu. O le tofo i olo o tau whaatotua, amene, e sili o na o ngā i le auro, e wha au matia, e ui lava ina tofo ina le afi. E avea ma mea i ui le vi inga, ma le mamalu, ma le manuia pe a whaali mai Jesu Keriso. E pe wa me foi e ilo ale auro le afi. Amene, le auro monia o le auro le kumu le afi. Wa e alu le afi pa u e sea pa u mai o le auro le mea le wa mai.
Whapenara me le whaatu se le apostolo le e tātou. Amen. O tātou e tofu ina oe. E tofu ina e tātou. Tātou savalinga e eile tofonga e eile whaososonga. Amen. Le whaososonga la e maile ti apolo. Whaososoina e tātou i mea e whaososoina ailo so i fuamalo tātou ona. Aru tofonga e maile tua. E tofoina le tātou i le tua. Poe moni lo tātou whaatotua. Ia, pe amene. O le sila vaenga nai pe ona tala no atu whaasoa atu i atu o le tai aule nei. E tofoina lo tātou whaatotua e le tua. Amene, e tofoina i tātou. E i vaenga o lo sai fuamalo uola e tofoina i tātou. Whamere whai poe vanu. E le o i lo atu o tō i ate ia. A ua lofa a ua alo lofa i ate ia. E leo ai atu nei foi i ate ia. A o loo whaatua tua. A o loo whaatua tua i ate ia. To te oli ai ma le fia. E le whaamatalatala ina. E sili e se lava. Aleluia. Le sila me lea whai mai. E leo i loa atu o tau i ate ia. Luinga kako ke leo i loa aku le akua. Kako makai. A ua tātou alo lofa i ate ia. Amene. E wilan tātou le ilo atu le tua, a lo tali tonunga ma lo tali tonunga. Le o lai so i fua le tua. La e le tua i lona mamalu, ma o le tātou te iloa lo so i fua le tua. Tātou te alo lofa fo i lai le tua. Pai e leo wa ai atu nei fo i a te ia. A o loo fa akua kua pe i tātou i le tua. Aleluia. Amene. Mai a o loo fa atua tua i a te ia, to te oli. Amene. To te oli. Oli ai ma le fia, e le whaamatatala ina, e sili e se lava, e maua fo i le unga o lo o tō whaatotua, o le whaola ina lea o tōa anganga. Amene. Amen. Tofo ina i tātou i meo leo langa, ma le soifuanga o le wanga i mai. E leo toe tu uaunua ina i tātou e le li ipo le ti apolo le laulangi nei. Amen. Le whaaso songa fo i oloa nga i mai ate oi. E leska mai whaaso songa. Ai ao no wha manatu mo wha i loa i ate oi nei tai au. Ia tātou matala i o tātou te talo. Amen. E leo toi whaingo whiene i aso le sau o mea i o mai lau langi nei. O lunga fo i o penga whailangi ma mea wa nga i mai. Whaingo whie au na whaasa se na ele ma whau malangona o le stangata. Ai au ana tu ala loatu le tātou porkalame ma vatu fo i le whamalosi fo i ate oi. I o tātou matala ma te talo. Aleluia. Te talo, matala, ma te talo. I pea upo Yesu na whailo lau so oi na wanga iatu Yesu o le anga iatu Yesu i teimi ono popo ngā. Le langona Yesu, le langona whaatangata. Amene. Aisea, o whanau atu Yesu o mamafa. E mamafa le sala, e mamafa le ngaruenga mai, mamafa le mele o le anga i atu iei. Mamafa anga foi le nā lai o nā alu Yesu, e mo i o Yesu o i o le alo le tua. Ai le tu i nā i le ngaruenga Yesu o le tatalo. Aisea, ona o ie au mai ei le malo si anga o ia. O ie au mai ei le malo si anga o Yesu le teime o lana ngaruenga whaola. Na ia mo o mia lea. Na ia mo o mia le te tano ina ia whamalo sialo na loto e tusa ma le ngā ruenga ua fua i wā mai le tu e whatiruina. Whapena fo i le tātou savalinga ma le tātou wholaunga. Amene. E tele a mea woso wha i ai tātou ele li o le raulangi le. Kua kelea, visi mea ale alia e mai lau whanau. Amene. Aleluia. Pea nga i mai lo to lua po lo ainga e po te tonu fo i lau e kalesia. Pea whai tātou te le matala. Matala mo tātou te taro. Ina ne i o mai le wha aso songa i ate i tātou. Mo i tātou te vai le telo temi. A ia se temi e te talo ai ma e tu ina atu i le tua mea uma. Lua su whai tu lau le aso. Valu i tu lai e tu ai lau whanau e oi le aonga. Amene. E mo i o whai aonga. Ai ma lo whātua tuanga i le tua lai leo ma pui e le tua. Aleluia.
O lo iai le mana o le toto Iesu e ufi ai whanau tonu a onga. Telefo i mea tātou te whanau longo ai o so whai tonu a onga ma mea ia. Ai o le mana o lau te talo. Te tali tonu i ai le mana le te talo. Amene. E te tali tonu i ai le mana le te talo. E whaasao ina mai ai le si tangata e ala i lau te talo. O le tātou whatonga i le tupo. Alleluia. E te talo. O lau te talo e lawe e ina ele si tangata laifi e maua le sosoani. O le tātou te talo e whaasao ina mai le tangata lau o mafofo e whaini me se. O le tātou te talo e lawe e ina mai ai leo le a whape nao na ia whata unuina le maliu le si tangata. E mana le te talo. E i le mana i au talo sanga. Amene. O le mana o le te talo. E whape nao na whaleo ngā ina ai. Ia mea i o angai mai e meise o whaaso songa o le li o le lalulangi o ka whili sau ngoa i le lalulangi le nei. Ai le aia ma se maa losi o iai. Amene. A o le tangata manta ala ma tātou tangata te talo. I o tātou te talo ma tu ina atu i le atua o tātou aika. Amene. O whesoa ina le lalulangi ma mea o tutupu ai. Aleluia. A o lau te talo ma lau whaatonga. O le tātou mātala, tā pēna ma sauni so stemi. E whapēnau na lawe ina mai e se o lo whapēnau na popua mātia. Aleluia. Io sa whatono lo a inga, tua lau whanau tonu a onga, tonu a ngā ruenga, o so se vaenga, o lo a inga o whea lava le larorangi o iai, na i o mātua o uso matua whawhine, tai tō lua ma whanau whea lava le tūru uinga loia, ia e mana tua i lau te tala. Aleluia. Amen. E sa pai matu ina atu i lumba o le atu. E pui ma la vea i lato. A wao lewa sau so fa inga le ti a polo le temine. A ia tātou i lomo tātou mautino. O lo ia ile tua whatasi mai tātou. Pei ona whai mai o le apostolo o Peteru i. Aleluia. Amen. Aleluia. Whai mai. O le ola tanga lea na tau sa ili ai ma tau su e iai o perfecta. O e na valo ia mai le alofa tūnoa e o ia te o tōna. Aleluia. O le ola tanga la lea wa umana saunia le tua e ala ilo na alo Jesu Keriso. O le ola tanga lea na wha pena o na valo ia mai pena perfecta mai e tangata o le whengenga tuai po perfecta o le whengenga tuai. Lea whai mera whai upo se furu. O le ola tanga lea na tau sa ili ai ma tau su e ai o perfecta. O e na walo ia mai lea lofa tūnoa e o ia te tātou. Ia lofa tūnoa la lea o lea tua o ia te tātou taimili nei. E peia ona e tutu atu pea ma whailo atu pea i le tātou a inga e mesio i tātou o lo whaafonga i tātou porkalabi. O le periota neo tātou iei le periota o whainga anotu. To tele tangata ua mai tonu lutu. Au fo ila o mai tangata talia ke risa fai mali ma whaola i lo lato se fua mo lo tātou wola. Awani o tātou whaata mala i periota nei. O le periota o le alofa tu noa o le atua o fulingi pa ua fua ina mo tātou tangata o nu ese. Aleluia. Tangata o nu ese o tangata e leo iei tonu o Israelu. O le nua le atua o Israelu. O tātou tangata o nu ese. A inu o tātou whātua tua mo tātou tonu le maliwa Keriso. O tātou sawhangama o tātou uru whale atu o e tātou o isi Israel. Ai au ana toi whamanatu ma toi whailoa i tātou a inga le nei tai au. O le kaimiringi, kako kali ai whaoratanga. Tātou tali ai whaoratanga. Nei whaapea ina nei eise manatu fo ilele o e amalau filfilinga. Tangata alawa ia malona manatu malona ngona. O lana filfilinga i e whai. Filfilinga e manui ai, ma filfilinga e oti ai. Amen. Filfilinga e manui ai, ma filfilinga e malai ai. Ina nei tuai. Amen. Aleluia. Ina nei tuai se filfilinga le tangata e whai eke riso e whai mali, ma whaolo i lona soifua. Ona le sa whangale le manui le po le avanoa le au mai. Tātu te leilole se kone le nuna. Tātu te leilole se 5 minuti. Aleluia. Awa tātu te leiloa. Po ame tutupu.
ai awana e talia ke riso taimile a pe fea mai le lumana i maluma atu pe a mara tātou porokarame a ua i eilo wa wanoa ma ua te tala le langi mo oi amen mele le apostolo Peteru o le ola tanga le na tau sa ili ai ma tau su i ai o profeta we na walo ia mai le alofa tūnua e o ia te o tōna we na sa ili po a feo na po ma le winga o ona po na whailoa mai e le anganga o keriso sai tu tonu ia te ilato ina ua mua e whailoa mai o ti ngau keriso ma le mamalu e muli ane iai ai le wha maungi kelo le upua le tu Aleluia wha maoni o le upua le tu pei ona mori mau o Peteru le apostolo sa mafuta ma le li o le apostolo sa mafuta ma Yesu a lewa ina ufa atumuina foi Peteru i le mano le ngang pa ia. Amen. Ia, o le koe fefe Peteru e tautala i le mea wa ia moni mau iai. O le mea wa ia wa ai iai. Ma le mea wa ia mauti noa. Aisha, o ia sa mafuta ma le li. O ia sa mafuta ma Yesu. Ngā ruenga whaaola ma ngā ruenga whaatala. Ina ua talia e Peteru e ala i le whaunga le nganga pa i e lunga le apostol. Na ia tūla i e lo le Peteru fau. Amene. O le asitau Peteru ai osopo se Pekeru malo vale. Amene. Ai o le Peteru o whaafowina. O whanau fowina. Aleluia. O tūla i meo o se apostolo malosi. O se apostolo wale fefe. O se apostolo wale solmule mafoi fea. Ono waia mauti noa, mai e loa lele. Amene. Le la maftanga mai e sua o iai tino nei. Le ala pe ona sawa i loa mai e tusi mai le tusi le mai e whapea mai. Ia tātou whaafitaia, le atua, le tamau le tātou ali o Iesu Keriso. Ma foi fea. Ono waia whaamanuia mai ate i tātou i mea umalava. Amene. Le ngata o mea wafua ina, o le ola, ma le malosi, o le tamau ainga, o mea umau au mai a te tātou. E hao na tātou whapea e, le tua, whaaftai lau pule lea. Wa malie au mātou loto i lau whaso. Aleluia. Amene. Le ase me te maua. Au ana e whaaftai le tua. Pei titi petele. E hao ana a veso anganga whaaftai le tua. Aisea, o le tua na ia watua. O le atua na ia fua inatu ia te oi. O le atua na ia au maia ia te i tātou. Le mena tātou wole ma whaatonga i le atua. Le watani i le atua. O fua inatu i le atua le me sa e o le atua ia te ia. O fua ina mai i le atua le mana unga sa o te talo ai mo ia. E au na o le ala le tali tātou te avatu i le atua. Na o le nganga le whaaftai. Na o le nganga le vi inga ma le whaamnu o le whanetanga i le atua isa o le atua whaafonga te talo. O le tua talimana. Aleluia. O le tua e whaafonga ina no tātou leo. Ne whaapea ese tasi e leo whaafonga le tua e lau te talo. Leo le whaafonga le tua e lau te talo. Amene. Ai e tātou whaatali le taimi e tali mai ai le tua e lo mana onga. Ma le taimi e tali ai le tua le tātou te talo. O na tupulo le tātou anganga whaaftai le tua. Le whai mai ai i Peteru. Amene. Aleluia. Ma fai sumartasi o e na sa ili po a feo na po ma le winga o na po na faali mai ele anganga o Keriso sai tu tonu ia te ilato ina ua mua i whailoa mai o ti ngā o Keriso ma le mamalu e muli ane ai ai lei o le anganga foi lao le tuona i tu tonu nei te ngata po le anganga foi o Keriso sai tu tonu o profeta ne na mawhai na lato profeta mai ma lato whailoa mai o le a fio mai e su e maliu ai muli ane o na fio mai leo lona malu le rau langi nei. Aleluia. Ia leo o mana maliu Keriso. Leo wa fio Yesu le langi e whaatali ele kemio ko e fio whaanua mai ai. A leo fo ina le mana o le nganga pa i o le atua le temile nei. O ia le nao lo whaimata i tai a te tātou i mea tātou te iai. Aleluia. O le anganga pa ia le na te sino ina i tātou i mea te tau le tātou whaia. O le anganga pa ia na o le atua na te whailo atu i ate oe. O le anganga pa ia na o le atua leo whailo mai ate i tātou. O mea ia watutupu, ma mea ia wali ali mai, o mea ia wanga i mai, na te whailo atu i ate oe.
mea o le anga I mai mo le rumana. Ila fwoi ta oto le fionga le atua. Ai o i o le fesoa soani a te I tātou. I mea tātou te vai vai ai. O i o le anganga pa ia na te wha manatu watu I a te oi. Na te wha ilo mai a te au. Mea uma leo wha pēnao na wha ngā soro I lau rangi le nei. Lana whai mai e I le tusi a Peteru. Maila la apostolo Peteru. Na wha ali mai a te I lātou e le ono I lātou. A oi tātou. Na lātou tu ina mai ai a mea. O mea I o wha matala ina atu. Nei I a te outou e I lātou o e na fola atu le tala le lei a te outou. Ma le anganga pa ia ua awina mai le langi. O mea ia e nau iai le au a angelu I le fia matamata iai. Amen. O mea ia ngau ngau a angelu fia makamaka iai leo fo ina ia te oi. Leo wa whailoa mai ia te. E ala I lea. E ala I le whailoa mai e perfeta I nao na po. Leo wa whaata unuina. Na ia fo ingai perfeka nga fia makamaka. I fo I malako fia loa. Peta. Sa lato le iau lia le melea. Aina lato whailoa mo lato perfeta mai. O Yesu o le afio mai whaile la vea. O na afio mai leo le mamalu o le tuku. Aleluia. Peilau na tātou ia le tātou tusi tae au le nei ma le tātou matau. Amene. Ia tātou whaaftaia le tu. E au whailau na tātou mātala. O mea umane. E iai ale mātala ma le tatalo le tangata. Sauni ma tāpena. Tāpena. Sauni. Aleluia. O se vaenga o le soifuanga ma le olanga le nei. E ao a o ngai eilau tāpena penanga ma le tātou sauni uni. Sauni uni so o se mea tupu. Tātou sauni muni whaalawe lawe tutupu. Tātou sauni o a mea ia ngai mai. Ai e eilau tāpenanga ma le tātou sauni. Amene. O fo le tātou. O fo le kako whakarikali aku le afio whalua mai o ke wiso o le vesili wa e sauni. Aleluia. Tātou sauni. Tātou tele no po le ale te mea fio mai. Fio mai e Yesu. Ale ale fio mai ala lava tāpena ma lava sauni tātou. Amen. Aleluia. Ina ia whapenao na tātou nofo tāpena mo tātou nofo sauni. Ina ia fio mai ke riso. Ia la tātou te tāpena mo tātou sauni. Pemba ale upo foile. Me foile upo le fio pa ia le tu. Amu ia le au no mo me lo matai lo whapeona. Peona fai. Aleluia. Amen. Ole nei. E suma le tolu. Ia o tō fusi ia e surunga titi o tō mawhau. Ia whao tauta. Ia tō tōna wha moe moe. I le lofa tū noa e mōlia mai a te o tō pe a whaari mai e suke riso. Ia pei o whanaunga wai. Awane whātu saina o tō e o tō. Io o tō tu ina nau tuai. A o wā lea o tō. Ai pei o na pa ia o ia. Na wala wina o tō. Ia whapea foi o tō o na pa ia. Ia o tō a mi uma. Ai lai. Amen. Hallelujah. Aleluia. O le sila whama nato le apostolo mo tātou. Bai o le nei. I o tō fusia e surunga titi o tō mawhau. O le mawhau a lea e pa ua ele skaka mawhia inga ele skaka. O le mawhau fo i mangu maru ele stangata e sea. O le malai lea. O le malai lea o kākou o le mawhau. O le si lea meo lo ka alo mai eriki a polo e a kākou o kākou mawhau. Amen. Aleluia. Awa ale le lei mea tātou te mawhau ia. E hoki fo I kākou. E tātou mawhau mea le lei. Pe le whai mai le apostolo le nei. I o tō fusia e le surunga titi o tō mawhau. E isi surunga kiki le mawhau. E leo le mawhau. Amene. Pe o le maliwa ke riso o I le ngaku e le pale tui. Le pale le ngai le ao Yesu. E whama mai ngai o kākou mawhau mai mea le anga kākou ke mawhau iei. Amene, whama mai na mai ei o tātou manatu mo tātou mawhau mea le tala whiangai. Amen. Lele whai mai ei I le apostolo le nei I o tō fusia e le surunga titi o tō mawhau. Ia whao tauta, ia tō tōna wha moe I le alofa tū noa. Amene. Le ngata ia fusia e surunga titi o tātou mawhau. Ai o tātou whao tauta, whai tete, I mea tātou te mawhau iei. Mo le sikanga kai ngwa o mea se a me mawhau ia. Aleluia. E mai au ngai mga ku mau mawhau. E makua ia se au ngai manatu mawhau mea lai mawhau ia. A le pe ona whailo mai le apostolo le nei. Ia o tō fusia e le surunga titi o tō mawhau. Ia whaau tauta. Ia ato toa ona wha moe I le alofa tū noa.
Amen. Ele ngata la ina fusi o tātou surunga titi o tātou mawhauwhau. Ia mamā mea ke mawhauwhau wai. Amen. Ia sao mea kako ke mawhauwhau wai. Awale alu alua o kako mawhauwhau. Aleluia. Amen. A ia ato atoa na tātou whaamui moe. Ilea lofa tu noa o le tua. Amen. Le ngata le lofa tu noa le tua mai. E mōlia mai a te o tou. Pe a whaali mai e su ke riso. Aleluia. Mai le whai sumar wha, ia pei o wha naunga wai. I ke fia i sau kama e whai aku ai uska. I ke fia fo i sau whaaro e whaakua le wha longo mai. Amen. A le la whai bele apostolo, ia pei o wha naunga wai, awa nei wha atu saina o tau e o tau yo o tau tu ina nau tuai. O aku inga ngau kuai nga whai inai tangata. O atu ina nau nga whapenga o nga kako whio ai ma kako pa uai. O lele whai mai a ile apostolo Petero. Amene, ia pei o whanau nga wai. Awane whatu saina o tau e o tau yo o tau tu ina nau tuai. A o wā lea kako. Amene. Awangi o kako koe fo iku inga ngau kako pa uai. Awangi ko kako koe a vanga o kako manatu i tu ina nau sa tātou whaale tonu wai. Tu ina nau tu wai. Amen. O no le stanga te alu o ngai ala savalinga maleri. La ua makua ngai alu savalinga maletu. E koe feio lai. E koe whaale kongu ai ku inga ngaulenga nga whelo mumbu wai. Amen. E peo no whai lofo i ata oe niso tātou purkalame. E le sausakangi koe maise siku inga ngau fo. E a mai ar ku inga ngau nga e koe au mai ale ku inga ngau le sa kako pa uai. Momua. Ai sui lale awala e msawai. Amen. Ia tātou matala la ma tātou tataru. Amen. E mai fo ile poto i ate oe male ata mai ate i tātou. Tātou te mata i tuku ina ai mea umanei. E mai fo ile poto whaale tua i ate oe male mafau fau matala. Ile i tātou mata i tuku ina ai mea. Amen. Onore tu ina nau tuwai alea. E koe pa ua i ale sikangakanga sao mai ei. E koe ka amilo ale ki apole koe sao e a koe suta oe le mea. Amen. Ai alwakula ia ki oe o la ua makua i mausali oe maua i le koe mawhau ai. Ua wha ato o toaina o tātou mawhau a kako mawhau le mawhaunga whaale tua. Aleluia. Ia, e whapena ona le toa sao atu le ti apolo i ate i tātou. Amen. Ai pe o le manatu na apolangona na le apostolo le whai mai ei. Mai, ole nei, ia o tau fusia e surunga titi o tau mawhau. Ia whaau tauta, ia tau tōna wha moe moe i le alofa tū noa e mōlia mai a te autou, pe a whaali mai e suke riso. Amene. Talo whātu i whantua ia ana, tai whare mafuta mai nei tai au. Tātou whaasoa le anu taimini nei, mai e tātou whaaftaia le atua i mea umai. Le ngata lai na tātou whaaftaia le atua, ale whaso sonia le nganga pa io le atua i ate i tātou, ina ia whaama mao kako mawhauwhau. Amen. Wange e mawhauwhau ngi mea e hoke ele skaka, wale skaka whapenga, e mawhauwhau, o le mawhauwhau ngara mawhauwhau whaki a polo. Amen. E tātou te mawhauwhau le me pingi ele skaka. E te mawhauwhau le mawhauwhau e ke whaua mai le mawhauwhau inga ia hoke ele skaka. Aleluia. E te mawhauwhau ngi mai leima ngi mea e whapenga o ngā whaumaki ele soifua ma le ola o le stangata. Amen. A lefa me le apostolo. O le nei, ia o tau fusia e surunga titi o tau mawhauwhau. Ia whaau tauta. Nā hai rupulea. Ia whaau tauta pe whaitete. Ia ato toa o na wha moe moe. E le ngata la ina tātou whaau tauta. Ia tātou wha moe moe i le alofa tū noa le atua. E mō lia mai ate o tau. Pe a whaali mai i e suke riso. Ma memra fai pasuma fa, ia pei o fa naunga wai. Awa nei fa tu saina o tau e o tau yo o totu ina nau tuai, a o va lea o tau, ai pei o na pa ia o ia, na vala awina o tau, ia fa pea foi o tau o na pa ia o tau wa mi uma. Ma pe uma le tala, ma pe uma le upo le atua na fai a mose. Amene. Aleluia.
Fai mai le tua ia mose tu al fengeng tu ai tu sia le kito e pe lus fulu pe lua lua ya. Sa. Fai mai. I fai atu a Israelu. Ia e fai atu ia Israelu. Ia pa ia o tau e pe iona pa ia wa. O le mana onga leo le tu alo ta oto. Ai o le mana onga foi leo le tu a leo ta oto mai ate o le tangata ua whaolaina ma o le tangata ua talia ke riso ma le tino Yesu. Ia pa ia tātou e pe iona pa ia o ia. Ia pa ia o manatu. Ia saolo mafau. Ia maangai alo loko. Amene. Ia mamalo mafau i mea te mafau iei. Awane ia lua lo mafau mo tātou manatu i mea le talawhengai. Ma mea wha penao na tātou fau ina ina ia wha o matia. Ese soifua sistanga ta wa mea ngale kupula langi ngai. Amene. Aleluia. Kei karo leskanga ka makalonga fau le mea se i lo mangaku mo kako mafau. Ia e whapena o na tātou whaomatia ele se fualis tangata mea whapewa. Wa ile maua se mea e whaidikanga lea. O na saulele o satani o whaatumo tātou mawhau manatu se malangona se. A makarole o ngā whau le mea wale kalawhia ngai ma le sila le tu. A le mori mai po lefa malo si mai le apostolo petelu ia te tātou. Le nei, e o tō fusia ai surunga titi o tō mawhau. Amen. Ia makua i wha mau wā surunga kiki o le mawhauwhau. Pe ona whai loi ate o le pale tuituile ane tuile ao Yesu. E wha mamama i ei mangaku si se o rangonga si se o mangaku si se o mangaku lelelei. Amen. Mangaku le sao. Amen. Wha mamama i nea le toto na tafe mai na. Mao mai mawhauwhaunga le kalwhianga. Amen. Aleluia. Mele, ia peo whanau ngā wai. Ia tātou sta. Ma ia tātou whaalongo le mea life talai mai ile nganga o le tua ea kako. Kako uskai ma kako ngā wai. O ai lo tātou tamā. Ko ia kako ka malfu. Lei ka ngā e soifua mo kako wola mai e. Aolo ia ilo tātou tamā o ia o le tua soifua. O ia le nā o lo whapena. O na fina ngalo mai le mea le mena o iei o ia. A tātou ngā wai la ilo tātou tamā. Ia o nā lofa fo ilo le tātou tamā ia te tātou. A tātou ngā wai lo tātou tamā. O na whamawia mai fo ilo le tātou tamā ia kako. E a kako le uskaim kako le ngā wai lo kakama. I o rana me kupia kako. Ia sasa ma wai tātou. Pe ia on kako iei laulangi nei lo tamā le na soi fua mai. A le uskai oe. A le uskai o rana me vai. E fue. E pigi. E sasa. Amede. Aleluia. Ai pe o le... Ai pe o whamanatu nā pe o le langona nā o le atua na whai amose. Ma le upu nā le atua na whai amose. Ia whai aku ia isa la eru ia pa ia la ko e pe o pa io. Amen. O le mana onga tu tasi nā o le atua ia tātou. O le mana onga nā o le atua ia te oe ma. Ina ia pa ia oe. Ina ia pa ia. Amen. Aleluia. O le mana onga nā o le atua ia te oe ma. Na o le mafuanga foi na tātou te ngā lulu ei mo tātou au mai e Yesu i o tātou i lo soifua mo tātou ora. Ina ia pa ia tātou. Ina ia tau le leia i tātou i lumo le silafanga le tua. Ina ia whapenao na sila mai le tua. Ia, maa ia kelele o langa o skinge lea, maa ia leo langa o siuso lea, maa ia leo langa o finge lea. Amene, te savali ma le tonu i lumo le tua. Ma awane o tātou toea, ma awane toea vanga o tātou loto i tu ina nau tu wai ngā kako whaia i ngai. Aleluia. Ia matu ai whātu ila loina tu ina nau ngā nāsa kako whaia lo mai ei ma kako whaale kongu mai. A le o sanga tonu le tātou sā e ala ina le whaatasi mai o le tua ia te tātou. Aleluia. A mene, whai memra whai pule sumare fitu. A whai foito te wala watu i te mā o le nate whaelonga ina tangata. Mai, a whai foito te wala watu te mā o le nate le whaelonga ina tangata. O le nate whaamasino e tusa mare ngā ruenga tangata e teito tasi. Ia o tau no nofo mare mata. A o tau oe au mau i nei, mai vai lei. E le whaelonga ngakale a kua. Amen. A whai foito te wala watu te mā o le nate le whaelonga ina tangata. O lena te whaamasino ina, o lena te whaamasino,
e tusa ma le ngā ruenga tangata e teito tasi, ia o tonu nofo ma le matau, a o tōu au mau ai i nei. Mai le kau ke au mau le ngungai, le kau ke au mau le larulangi ni, a le ala foi mai foi po sumar fitu, fa au matua sam ta apu tai au le. Ma melo Petero, a fai foi tu te wala watu i tama, o le na te lefa e longa ina tangata, o le na te wha masino e tusa ma le ngā ruenga tangata e taito a tas. Amene, e lefa e longa tangata le atua, ai a wha masingo le akua, e wha masingo le akua i la ngāmi kou. Wha masingo inga la ka kou kai kua kasi, wha meila ma le whai upumon mula le tātou tusi na iei, o le na te wha masino e tusa ma le ngā ruenga tangata e taito a tasi, i o tonu nofo ma le matau, a o tātou au maua i le laurangi le. Ka komaka ka ui le kua. O i o le tua wha masino a mia tonu. E alofa le tua e tangata uma, peke le lei, peke le anga, peke whaolainga, peke le whaolainga, pe te talia ke riso, pe te le talia fo ke riso. E alofa le tua e tangata uma. Ai a o ni wha masinonga le tua, a Yesu, e wha masingo i le ame ko. Tau inga eo lea te tātou na tātou a, o na tātou no nofo le langi nei, me o tātou wola mā te tau lumo le sila whanga le tua. Ia e maka ko maka ka ui le tua. Wa o iolo i ele pule, o iolo i ele ola ma le oki a kako. Amen, a ia tātou lomo tātou mautino, o ia lava o le tua wa nofa mai ma nofa muti vale mai a te tātou. Au tātou iei pēr lau langi nei. Vai le nofa o le kele a kako anga sala, kele me ka unkako fioki ai. Alai o sa i mai ale tua se ia o umatangata i sarabo. Ono lea, ono le fina ngalo le tua. E le fina ngalo le tua ia whano le olo le tangata aisia, ono o le mea tu tasi ele na laina sau ke viso. Sau e sa ili, ma whaola i tātou o leilo lo. Ina ia, ina e to e watu tātou i le malo e whaavavau. Se to e whaafoi o tātou i le tātou to e maafuta ma tātou wherosipi ma le tua. Pena iai le amatanga o le lalolangi, ia a tauma ewa. Sa iai Yesu, sa iai le tua ma le nganga pa ia, i le a inga lea. Peta, ina o whaatanga e tangata, maka kala longa loko, maka kala e whai kukor ki apolo. O na fio e se leo ma mando le tu. A se whau tuanga foi ma se tua lalo le tātou porkalame, wha umatu le tātou porkalame le leitai au. A wangi ka kala so wa wangoa le whai yas ki apolo. Amen ke ole po Yesu lang fa mau fa ngo fier ka melo nga nga u ya ku pu le au ya ma ka urior ka melo mau ke le ya le au la le pingi fa ko ala ai ki fo ya o solar ka melo ko ka fa fi wa ele de bele pak ko ka melo ka fa fi la ka melo ko amen e fa ya i wa ngo fier ka melo ko fa kan mo o nga ya le fa va a ngi ko se va ngor ki apolo. Amen, ke ka lalo se feko kor ki apolo. Nga sao a le vai kasir ki apolo ko kong. Alu aku male si vai ki apolo. Kofu aku mano kingo ko kong. Ya ako la le ole lo se mea. Amen. Aleluia. A se fa manat ole tato por kalame ya o te ane. Matala, matatalo. Ta pena sang. Aleluia. O mea kala se avangor ki apolo. La se avangor ki apolo. Sika mai avangor ki kuoia. Na sau mo kunga ngar ki apolo ya ka ko ele ko fakati. O me mga ki apolo ku kakala ku singa fa malama se kasi se kawanga ku mai longa vai kasi ko. Ya ku mai ngala ngala bar ki apolo. Ko fua ko mai mar ki ngor ki apolo ko. Petala matalo. Ta pena masauni. So stemi ma so se aso tato folomo. Le koe whaingo fia sungi. Te talo molo ainga, te talo molo au whanau, talo molo watumu. Kalo foi mele aku ngungai ke au mauma e nofo ai. Ina ianga le lei, ma ia le lofo le tu. Ia te oe le poto ma le whautauta. A meso le whaalinga mai le tua. I mea watu tupu le rangi le nei. Ina ia tātou mātala mo tātou talo. Whanongo lango le teita inga le ngango pa io le tu. Wha tonu wholau ina ai lo tātou sā mo le tātou whainga malaka. Hia pe ora se tātou ta upuna neitai au, anga le leile tu le tino keriso. E me se fo ilau whaafonga le neitai au. Anu te leina fo i whai unga le neiwa yaso ma fuafuanga. Ai iai pea le ngango le tua whaatasi ma oe mai tātou uma. Manuia le neiwa yaso, ono le soa fo Yesu. Amen.
To God be the glory forever and ever. Amen. God bless.